xav na tsoom phooj ywg na. Ua tig rau nws kwj ha. Yuav yog nkag pais na. Tiam sis puas no phom nrov cas na. Cia siab phom nrov lub sij hawm no. Tos tos kiag hauv no na. Tos tos thaj tsam no tuaj na. Ua me txog. Nkaus ob muab ceem, tus npua no nkaus tsib teg no tid puag thaum 2 moos los txog ntua uas 3 moos 40 na. Puas tab nkaus txog tom nws kwj ha na ces peb nqis rau nrad tag ces aub ci ntsiag ces kuv ci nce phab koj saud na. Puas tab kuv hnov tias aub tom plaub no tom no kuv thiaj rov qab los no kuv thiaj hnov koj hu koj txhob ko ces kuv nqis mus nram deb cov siav ces tsis hnov koj hu txog peb sawv daws, lawv sawv daws nyob nrad tag nrho kuv thiaj li nyob kiag puag pem Yij Maij thiab Noob thiab lawv tuaj rau nrad tag. Lawv peb leeg nyob nram koj ces kuv tseem nyob puag pem no na. Pem txiv no koj nce laj kab ko kuv mus txog koj ces kuv hnov nkaus aub tom plooj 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 tom no kuv tias pab yog tsis yog ces tham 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 ntev ntev ces kuv tias, ces kuv thiaj tias, cia kuv lam tuaj seb, kuv lam tuaj seb yog los tsis yog kuv rov qab tuaj koom pem no ib lwm no na. Ces kuv thiaj tab tom nce kiag ntawm lub cub tawg wb tuaj lawv ci ci ko, kuv nce nto plaws saum no ces kuv twb ntxeej kiag sab tom no. Los no los pem no. Npua xwb os. Ua kiv tom tsis tso kiag li ua kiv, no ces yog kiv daig hniav ntawd li ua. Peb plaub tau tej ntawd xwb, tsis loj thiab, me thiab. Thaij zoo. Koj tso kiag kev mas. Neb ywb meem nce kev tuaj kom ti nkaus puag pem tiaj ib xis, ywb meem tuaj pem qhov hnub ib npua teb tid koj txais tsis, koj tias koj mus tsis thav nkaj es koj kom kuv los nram no ces nqis, twb txog koj ces twb muaj ob txoj kev, txog ib nyuag nram hav nram no ces muaj ob txoj kev ces ib txoj ncaim sab laug tom no ces tuaj txoj sab laug tom no, txhob mus rau pem tej txiv lwm xwb mas. Nyob qhov twg, nyob qhov dej os? Nkaum tim koj puas yog? Yog tias kom nyob twj ywm na. Thaj tsam peb plaub tau, tus taw na, tus no na, noob qes loj loj no na. Nyob kiag hav dej xa ib hnub nkaus. Saib na, ntawm no tua tau lawm. Tab tom npo npua teb na. Tid ntev tiag tiag na, ob tug aub no. Tid puag thaum 2 moos na, zaum no xam maj txog ntua 4 moos, tid xuab moos tawm no na. Thaum thawj ces tus dub xwb na. Ces tus daj mam los xa xwb na. Saib na tsoom phooj ywg na. Tsis dog dig kiag na. Tid ntev tshaj plaws na. Twb yog los tws tim qab zeb no lawm ces nws thiaj ces nce tsis laib na. Ces ib tug aub mos tuaj saum no na. Ib tug aub tuaj ntawm ntug dej no, ib tug tuaj sab tim no na, ces tom tsauj li rau pem los qab zeb no na.